Já, Arnar, þið voru 2-0 undir í einviðinu, nú eruð búin að jafna. Hvernig er tilfinningin í svona, eftir svona hádramatískan og erfiðan, já, örugglega erfiðan á taugana leik? Hún nokkuð góð, en það ennþá 60 mínútur hugsanlega plus eftir. Já. Þannig að framöða ekki tvagn og lengi. Nei. En ég held að fáir hefur nú reknir með þessu. Við fáir reknir með þessu þegar staðan var 2-0 og það nokkuð ljóstandi. Já, já, og bara við yrðum í þessari stöðu nokkuð tíma þegar leiktíðin hófst, en nú eru við 60 mínútur frá því að komast upp. Þannig að hvers vegna ekki reyna það? Já, hvers vegna ekki reyna það? Hvernig voru taugarnar í leiknum? Það lítur að hafa tekið vel á. Já, já, það gerir það. Maður verður að reyna sína stillingu. Ef maður útopnir sjálfur, þá hætt á þessir kjúklingar verða líka, sko. Þannig að það þarf að vera aðeins á línunni. Vera leiðtoginn. Já, en eins og kosti halda haus. Já, en hérna, núna, það lítur að vera svona ákveðið meðbyrð fyrir ykkur fyrir óttaleikinn. Meira þetta eru víkingar, þeir eru búin að vera tvo leikir röð. Já. Þannig að geti tekið það svolítið með ykkur, frekar heldur en... Já, öruglega, sko, en ég held að þeir séu alveg, veist, sjóa er reynslu mikli, ég held að þeir, veist, mæti bara í leik, sko, ég held að þeir séu ekki að spá í sýst tvo. Já. En jú, meðbyrð þá okkar vegna, en ég held að sé ekkert eitthvað að hrella þá, sko, Nei. Sjáum til. Sjáum til. En hérna, hvernig meturðu svona möguleikana í víkinu, svona bara, eru að þannig með góðan stuðningin í dag og að hljóta gráðu sko og hljóta að taka sér ferð alltaf lenni í víkina? Já, lítur að vera, ef það ekki núna, þá aldrei. Ég myndi segja bara að veri helming slíkur. Helming slíkur, 50-50? Já, ég myndi segja það. Já, þetta mjög jafn lið fyrir að styrja þennan á vellinum. Já, það var það ekki í vetur og það var það ekki í fyrsta leikum. Við áttum eiginlega aldrei sérnist þar, en svo höfum við leitt þess að serju, svona í mínútum talið. Já, en ég meina, þú veist, úrslitið voru ekki með ykkur í deildinni í vetur. Ég meina, hvað búið að breyta síðan þá? Af hverju eruð búin að jafna á svona mikið? Hvað eiginlega búið að breyta síðan þá? Kannski við bara agaðri og tökum skárri skot og vörninn betri. Já. Og kannski sitt lítið að hverju. Það eru allavega hana. Takk fyrir þetta og bara til hamingju með að vera komin í þessu stöðu. Já, takk fyrir það.